Shehu Sani waloja Allah, Shehu Sani, Shehu Sani, Shehu Sani da yan buratai wari fada mawile miyatta. Sheikh Sani bi Baba Jailani. Mu Allah wajibu furdanna mi emi mun jabe da dirabe. Sheikh Sani bi Baba Jailani hosere asalaki eftego. Mu Allah wajibu furdanna mi emi mun jabe da dirabe. Sheikh Sani bi Baba Jailani hosere asalaki eftego. Takko jinnu habe insu girgido mi manta shehu hanjullati beldun nafsu alhamdu mi yetti jomam sendam be iblisu sharru yimɓe be ginnaji barkada habiddo amina mu Allah wajibu furdanna mi emi mun jabe dedirabe Sheikh Sani bi Baba Jailani hosere asalaki eftego Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fati lima umlika wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila sirati haw ta'alu bi ashabu tokki be jomu Madina mu Allah wajibu furdanna mi emi mun jabe dedirabe Sheikh Sani bi Baba Jailani hosere asalaki eftego jomu dariqa dole mi homna de mi lati giddo mada attijani sirruda hatani rawona na Fatima ya bayi ya barhama giddo da dole tokkama jamu yo landa mi Fatima wile mi yotta naudi koina mu Allah wajibu furdanna mi emi mun jabe dedirabe Sheikh Sani bi Baba Jailani hosere asalaki eftego nangeto wangi dare dirabe mi fami jungo na ne mabbange da kode paune asama baraka fere sai nagge mu Allah wuji kana ni furda bi dona non hadi nange mocce ruqiya to beke daldan ohoina mu Allah wajibu furdanna mi emi mun jabe dedirabe Sheikh Sani bi Baba Jailani hosere asalaki eftego ya bude sababaru amsannu boddo sirru shehu Allah riski makuje duddum der mai alati biddo shehu don tudo shehu Jailani giddo sulhu dan osirro Sheikh Barhama andira dojo mu Madina mu Allah wajibu furdanna mi emi mun jabe dedirabe Sheikh Sani bi Baba Jailani hosere asalaki eftego Allah fodu balde shehu Allah besdu jamu shehu Allah beddu fatko shehu Allah beddu renuki shehu Allah beddu yardaki shehu Allah besdu ilmu shehu Sheikh Sani mi yelani khairu Allah jabo ngam amina mu Allah wajibu furdanna mi emi mun jabe dedirabe Sheikh Sani bi Baba Jailani hosere asalaki eftego Bitto shehu dole mi homna sai da bishara debbo boddo ya bude samin kamri ma wa ukiya duwa ne goddo Allah fauni ma fauni mudum der mai ha e yiddanu lado ha benan ta hadda Qur'anu bolle Allah me dan goto sai da bishara wande wantam zammiki naki inda raina mu Allah wajibu furdanna mi emi mun jabe dedirabe Sheikh Sani bi Baba Jailani hosere asalaki eftego sayyadi hakim yelani ma khairuji biddo shehu Sani mi homni ma Allah mo ina fiji dadin Qur'anu an fu adursi Allah bedda dubi na foji don ta baba ma Sheikh Sani kan barka Fatima nana mu Allah wajibu furdanna mi emi mun jabe dedirabe Sheikh Sani bi Baba Jailani hosere asalaki eftego Shehu Sani da tukur manto da ha giddo
furdama shehu am latu dalila yago am hababa fatima Allah riski ma shehu am hokkam heɓa mi jura khairul umma barka bayi benanta baba jailani yimɓe amana Mo Allah wuji mo furɗanna mi emi mun jaɓe derɗiraɓe Sheikh Sani ɓi baba Jelani hosere a salake eftego Mo Allah wuji bo furɗanna mi ɗemi mon jaɓe derɗiraɓe Sheikh Sani ɓi baba Jelani hosere a salake eftego Mo Allah wuji mo furɗanna mi emi mun jaɓe derɗiraɓe Sheikh Sani ɓi baba Jelani hosere a salake eftego 091 2311 01 38 Tukur Young Burata Young B Mo Allah wuji mo furɗanna mi emi mun jaɓe derɗiraɓe Sheikh Sani ɓi baba Jelani hosere a salake eftego